Oi oi, tá teanga láidir sa físeán seo ón dús agus I ré. Ná amháin. Bhí grúpa daltaí sa idirbhlí ag fánaíocht sna Sléibhte. Ach, heb teoir cholíní a cuineadh suas. Is é seo as Caillte. Really, Sam? Siúcra! Bhí cormach tá an tail. Cá bhfuil Sin é, deapan tá mar Caillte. Caillte? Bí gán níos déanaí. Oglan downer. Cá bhfuil gachtainna. You need service on. You meet boss. It's Bralum to Madra. Slán go fór. Go luath d'fháirigh na colíní do bhdóite de bheith ag fánacht. Tá sé anam. Treat for me! Ach bhí sé fánacht acu. Oh, lads. Coward! Sa dhearradh tháinig na servisaí ag an dála. Caithfidh duine éigin a bheith ag éisteach a méach. I'm a gachtainna cearcalóir. Cholíní, I'm a hootie sin. Tom, tanú go mór le bí lads. Fuoi era, tá mí do bháile. Buíchas le dia. Bhí seo an 10 nómhaid is fuide I mo chéal. Sin é. Tá